kambanga mwala. Pakatipa pa social media pakhala pakuchitika nkhani zosiyanasiyana. Koma nkhani imene yamanga nthenje ndi nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa olemekezeka a Patricia Kaliati, yemwe ni mlembi wamkulu wa chipani cha United Transformation Movement UTM, komanso kumwalira kwa yemwe anali wachiwiri kwa President Dr. Chilima. Zamveka nkhani zosiyanasiyana zimene zikupereka mafunso kuti kodi ndi zoona kapena ayi. Koma tungati zili zoona ndiye kuti nkhani ndiyomvetsa chisoni komanso nkhani yovuta kwambiri. Pakatipa pakhala pakuchitika zinthu atangomangidwa mayi Patricia Kaliati, kunayamba kutuluka zinthu zina zosiyanasiyana. Mayi Kaliati anamangidwa poganizidwa kuti anatengapo gawo mzokambirana zimene anthu amakambirana kufuna kupha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ndipo malingana ndi kafukufuku komanso zimene zikumveka kuti mayi Patricia Kaliati ndi anthu ena awiri amakambirana zofuna kuchotsa moyo wa mtsogoleri wa dziko lino. Komatu izi zili choncho, mayi Patricia Kaliati ali mkati m'manja mwa polisi, kunayambanso kumveka nkhani zosiyanasiyana. Nkhani yoyamba ndi nkhani yonena kuti mayi wina amene akudziwika ndi dzina loti Angela Mwale wakhala akutulutsa ma-audio osiyanasiyana oyankhula kapena kudzudzula mayi Patricia Kaliati malingana ndi mgwirizano umene akuti unalipo kapena kuti ulipo pakati pawo. Mwina tisanathe mtunda, bwanji titamvera izi zimene adayankhula mayi Angela Mwale. Abana beshi mukudziwa chani ine sopusa mandivesesa ine amene ajamenda furokozera zanalizulo lija ndinalusa ndinakwiya mwandipanga calm down 1 million kwachangani mutaona sisa maxima afuna kutenga andifani naziwa zona kuti akuona ngati kuti 1 million kwachenende khutisidwa koma ndinaluza nyumba pa ntchito imene wachana ndipatsa. Ndiye muauze amayi Kaliati kuti ngataona ngati anthu amene akwatumiza andipeza kuti andiphe andikonze mene anenera akunama. Chifukwa kuti anthu amene auza zimene zozowo mmozi wa iwo wandiyimbira foni ndikundiuza kunena kuti ukhale ochenjera kawapanga business yanji ndi amayi Kaliati, amayi Kaliati alemba anthu kuti tikufinye. Wandifotokozera china chilichonse ndifuna ningokuuza kuti wauza amayi Kaliati kuti zonse zimene akunena kuti ka Friday by Friday andiphe zonse zabwera ndazimva. Kushopo kumijanga kuja kunali kushopo anga kuja naigulisa shopo cha 2 months ago ati kunapita anthu atatu vakafusa za ine ndilibe ine problem ndi munthu ndi nkhani ya Kaliati. Ndiye Mungu auza amayi acho kuti ine sichitsiru andipacha za Friday ndimazikana mawa by 12 o'clock. Uauze kunena kuti Angela ndalama zake akuzifuna ifinota kubwera kunyumba kwanunso mawa akuzatenga galimoto ndipo ndikatenga galimoto ndipita nayo straight pa gate ku State House. Ineso moyo wanga means a lot. Ndili ndi ana anga nandizozisa kale ndili ku Nigeria. Ana anga anazozika, ana anga anavutika. Ndanazo zinthu zambiri fata ntchito yawo iyi. Lero iwo chateta kambiyana amalira imbe chapanga ndakulira cha. Akuzoza wanga plot pasi. Ndio wauze kuti Angela kuti yaba no bayi ngati munazolowera kupha anthu mene yakunenera azinzano mwauzawo Angela uja simungati okamundipha mukandipha ivi ma message ose chifukwa anthu onse ndabanga rekodi wasi ID wawo ku 44 andiyimbira phone kuti mwana iwe unapanga business yanji ndi amayi Kaliati afuna kuti tukuphe tukufinish olo siku mene nali kunyumba kwanu ngamati mundirande phone ngati ndani kodi ngati musakuopa zimene napanga nanu ndichifanya ngungopanda mukukaniko khande mtendere. Amayi Kaliati msandipange pushi wauza bwana ako sandipange pushi kuti ndipange zinthu zolakwika. Andivesesa ndipo sizikazi ndizolakwika zikazi ndizofuna ndili ndi evidence inedi yonse kaya ndiphalero abale yanga ndauza kuti panopa ndili ndi issue sindinauza kuti ndi issue yanji koma ndauza zibale yanga kuti ine ndi ndi issue ndi amayi Kaliati tili ndi ngongole zathu koma kutumiza anthu kuti andiphe chifukwa ku shop kumene anapitako munali kwa shop ya mpaka nawamba kuopa kuti anthu amene wazamba kuti dabwisa njira. Is this shop yakodi kapena ndi shop ya munthu wina muno ndigwisa shop ya munthu wake ndiye munthu amene sakamba kundifinya kuti ndrama ndizitenga kuchiko ndabana peshi mwauza amayi Kaliati kuti mawa ndrama zanga ndikuzifuna ndipo mawa lonso ndikapanga report kuma polisi konse kuti amayi Kaliati afuna kundipha fani ndi chinsinsi chachikulu cha boma. Uwauza amayi Kaliati kuti ngati zimene akupangazo asiye ayimire pompo chifukwa ndi ndumboni
ndipo sindikuopa ndipo sindikunyuma nafa bwanji Saulos ine ndinda koma ineyo ngati akuganiza andipha mene akunena kuti andifinya anthu awo 20 one of them akundiziwa anthu awo kuchipaniko anandiyimbiraso foni kodi uwambana chani ndi amayi Kaliati ndamuwuza kuti palibe kuti ine ndimangomva chithunzi changa chokumachita kuyenda kuti zivekebwa amalira amene pajapo ine ndachita kumva chisoni ngati munthu lero ndikhale chisilu akuti akupanga buy time kuti Friday andipasa ndalama zanga kuti andizimise pakatipa ungowauza kuti akunama asandipange 40 mawa by 12 o'clock ngati ndalama zanga sinditenga by 12 o'clock account yanga ndatenga ndasiya kumene kujako account yanga iwe pesho linayo amene kuti ndi proxy wawo iwo also alinayo account yanga ikamafika ma 12 o'clock 24 million yanga irowe if not galimoto ndikuzatenga ndipo ndikatenga galimoto ndikupita ku station kuti akamandipa aimusibiswa akhalirani akhalali safe. I am not joking. Let me also send you veni mene mundu wanama wapita kushopo ngako kafananiza nambala akuti mpaka na ukapeza shop kanga kakaleko ukampeza mundu wakumene kumwana wa ine kana ndigula shop uyo akunali nzake amene ninkagwira naye ine ntchito akuti kufusa kuti namba yanjira ndi chani anthu kumana mazora funa upanga marox ine apanga marox ndio wauza Kaliati kuti la 40 lafikira komanso kuliseva la 40 lili mmanja mwawo ndifo yena atafuna andifinye andiphe Kaliati wauza sandikwanisa komanso atandipha lero ine mtundu wanga ndauza kuti ine ndikafa pala mosazwika bwino ndamayi Kaliati dzulo lichamakana ulisana muzika phale nkhani ndi message yaka phale andu wauza kuti manyi amene akupangawo akuwikuthula mayina anthu akubweresamo anthu akwapanga implicate anthu olo court limafusa kuti mutamva nkhani yoopsa ngati imene munapangapo chani even kaphale ali pa chiopsezo. I still keep these evidences and umuze Kaliati kuti sangandisunte anyina chasowana pheda omwewo ine magazanga taganiza kudila ndi anthu kuti andiphe anthu achakubwera umazanduza paipo ndiye kuti she's winning zimutu wachilimo watembenukira ungowauza apange zinthu zimene tinagwirizana zithere patipo zithere pompa akafuna kulimbana ndine kuti andiphe akunama ayaluka akumuza asiyaje kuti andimange ndalakwira cha iwo ndina mala kwena mangidwa ndinda ndi Mungu auza kuti Angela akuti mafiri mwana amene mukupanga ina anthu andimbira foni andiuza anthu atatu samana bwera kushopa nga Mungu auza kuti achita bwino foza kuti ayimba foni namba yawo ndatenga dzina lawo ndikalipirika kweri afete ayika anthu osalaka pa mavuto asaoneke ochenjera lopusa ndinauza kale kuti za report ya imfa ya Chilima tingalembe ndi iwo Kaliati ine ndi odala ndasa ndipange push ine sichisiru sizokhazitu palinso zina sopano audio iyi inali yopita straight kwa mayi Patricia Kaliati kuwadzuzula poonera kuti akufuna kumupha Angela Mwale ndipo iyeyu akuwadzuzula kunena kuti zimenezi sizitheka ndipolo atamupha iyeyo ali ndi maumboni ochuluka ndipo wauza achibale ake amene azayika nkhani zonse poyera. Titamveranso bwanji audio imeneyi. Mafera bwanji onabo namutumiza proxy wanu after andipempha kuti dzana ndisabwere chifukwa cha mafoni amene ndikumakhala kulandira just now 20 minutes ago ndandiraso phone ina from area 30 amene mwanituma ku area 30 mukumudziwa and amayi njira zanu zonse zofuna kuyosa moyo wanga zikapitirira izizi I think ite ntingololera kuti dziko la Malawi liziwe chilungamo chifukwa inu ndi ine ndikupanga zinthu zokuthandizani inuyo inu zimene mukundibwezera simundibwezera malipiro andi zimene mukupanga no zinthu zoonjeza chimene mukutumira anthu andipheni mfuna andiphe chifukwa cha mukubisa cha if you are clean mukubisa cha ndinakuuza andi paja kuti mukungoyankhula mukungobweruka kukama kwanuko ndi inuyo wandipesesa ine am just quiet ndikudikira Friday amayi tapanga nzero mpanga mwanauza anthu anu kuti safike Friday mukupanga aliyense amene mukumuuza kuti apange za ine akundiimbira phone akundiuza ine mzimu wa Saulo suli ndine amayi mwasaba ngono kuyaluka tapanga nzano zachibwera nazo tapanga nzomwe mukunefuna mundiphemo aliyense apolisi ano meme kwauzawo akuti ineyo I should be careful mayendedwe yanga. Why should I be careful? Do you own Malawi? Are you God? Mayi msandila kuise mwafa ukupatsani ule mwini sichisirutu ndakuza likale ine moyo wanga sindofuna ndikuyaruseni koma zonse zimene mukupanga zaka even sue you kuti mukufuna mundiphe fukandi ndi I've got a big secret that I'm holding. Why do you want to kill me? You did the same when I was in Nigeria. I decided to listen to that boy of yours
Mwale nakuti tisakulumiziriso ni VN tidikire Friday silinakwane zimene mwalonjeza ndi anthu anu kuti ne by Friday mundipha lero ndikulandiraso phone lero phone yachiwiri mama wanza nazuke ndalandira phone apaso ndalandira phone akuti ku area 30 munthu mwantuma afuna kukumana ndine afuna kukumana ndine ngati kodi ine ngati ndakulakwira nosakangondisumira ku court bwa mulibe lawyer osauza lawyer wanu bwanji should save me with a case tikakumane pa court you and me should tell each other what is going on. Why do you want to take out my life? Ama ndikupasani last warning. Ine ndikangolandiraso phone ineli yonse ndima phone osowa ndinyamuka nawo no ndipite malo oyenera mwina moyo wanga usevedwe bala anthu ambiri zisiru zimene zinaphedwa chifukwa zinalibe zifundo ngati chifundo mene ndinacho ine choyimbiridwa phone chotetezedwa ine anthu akunditeteza mwayambira dzana Saturday lichentango choko ku nyumba wano amayi Kaliati mundisamale ine tosimunga ndiphe mukunama amayi taonani zonse zimene mukupanga alesa kumango kuya lusani uzo zimene mukupanga alesa ngokuya lusani can you just play smart panopa kuti mwina mulungu walola mwina nkuteka mufuna kulapu ndiyadi Malawi osakumanga zinthu zolondola bwanji ine ndi pano kuberani ino ndalama kodi kupanda katundu wa ine ndikanapita ku Nigeria tini mavisa awiri mpassport mwathu mesa funding inkale pera fodi bwana ngakana opereka ndalama amayi musandira kwisi musandikuisa Kaliati. Mvula ikagwa kuchuluka zolilalira. Nkhani zimene zavuta kwambiri pa social media sizokhazi. Malawi Post alemba nkhani imene ikufotokoza kunena kuti uyu msungwana amene akudziwika kunena kuti dzina lake ndi Angela Mwale komanso mayi Patricia Kaliati ndi malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anali ndi mgwirizano ndi mkulu wina ochita zamatsenga wa mdziko la Nigeria. Ndipo malingana ndi nkhanizi zikumveka kuti pamene a Dr. Saulos Klaus Chilima anali ndi nkhani zokhuzana katangale ndi ziphuphu zokhuza uyu Sata, iwowa adayimitsidwa pa ntchito zina za boma ndi president wa dziko lino. Ndiye zikumveka kuti adapeza munthu wina amene ndi ochita za matsenga wa ku Nigeria amene akudziwika ndi dzina loti God Papa, yemwe adawathandiza koyamba kuti mulandu wawo wokhuzana ndi katangale uthe. Zimenezi zidachitikadi ndipo mulanduwo udathetsedwa. Atatero adabwererakonso kwa God Papa kumene adakatenganso mankhwala kuti president ayambe kuwakonda ubale wawo ubwerere mchimake ndi kubwezeresa mphamvu zina zimene adawalanda ngati wachiwiri kwa president. Ndipo zikumveka kuti zimenezinso zidatheka chifukwa chachikhulupiriro mwa God Papa. Adaganizanso kunena kuti mphamvu zawo zikule ndi kuti akuyeneka kukhala president wa dziko la Malawi. Apa adapangana zopitanso kwa God Papa kukapempha kuti achotse moyo wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McAfee Chakwera. Malingana ndi Malawi Post komanso Nyasa Times zimene ife tawerenga, zikumveka kuti atapita kumeneko adapatsidwa mankhwala, koma mankhwalawo anali ndi zizimba ziwiri. Chizimba choyamba chinali chonena kuti a Saulos Chilima akakumane maso ndi maso ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus McAfee Chakwera, komanso kuti sakuyenera kutuluka mu mzinda wa Lilongwe kupita boma lina lililonse izi zokumana nda president zisanachitike. Ndipo zikumvekanso kuti ndalama zimene anapereka kwa God Papa zinali zochepa ndipo adagwirizana kuti ndalamazo amalizitsa. Koma nkhani yonse ikumveka kuti ndalamayo sanamalize kufikira pamene uyu mzimayi Angela Mwale anatenganso ndalama yake ndi kuonjezera pa bilu ija, komatu ndalamayo sinakwanirebe. Mwatsoka ndi mmene zimachitika kunena kuti Dr. Saulos Klaus Chilima anyamuka kuti azipita kumaliro. Izitu nkuti zizimba zina zija ndi kuti zayamba kuphonyedwa chifukwa adauzidwa kuti asatuluke mu Lilongwe pokhapokhapo atakumana ndi president wa dziko lino. Koma atanyamuka ndi mmene ngozi ija imachitika. Ndipo pa nthawi ya 11:47 Angela Mwale akuti anatumiza message kwa Patricia Kaliati kuwauza kunena kuti ndinakuwuzani kuna kuti mwauze bwana asatuluke mu Lilongwe, taonani ndege ija yasowa. Koma zikuoneka kuti message iyi mayi Patricia Kaliati anangoyiona koma sanayilabadire. Kenako ndi mmene
Dr. Saulos Claus Chilima amatisiya pa ngozi ya ndege. Zikumveka kuti zomseze zimachitidwa ndi anthu atatu amenewa, ndipo amene amapita ku Nigeria kukatenga mankhwala ndi a Angela Mwale komanso mayi Patricia Kaliati. Motero kuna kuti zina zonse zimene zakhala zikuchitika malingana ndi Malawi Post komanso Nyasa Times ndi kuti mayi Patricia Kaliati akudziwapo bwino. Koma funso nkumati izi ndi zoona, koma ngati zili zoona ayi ndithu zina ukamva kambanga mwala. Fagalawo.